Et salut tout le monde, je suis en train de faire la vidange. Bon là c'est pas la vidange, hein, c'est le filtre à air moteur. La vidange moteur sur le Dingo. Bon j'ai 5 litres 7 d'huile moteur à passer. 5 litres 7 d'huile moteur à passer. Et ce que je trouve quand même bizarre, que quand on est voilà, en bas, là où ça doit sortir l'huile moteur, vous voyez le débit là. Bon j'ai 5 litres 7 à passer. Je sais pas quand est-ce que ça va être fini, mais c'est super long. Alors est-ce que ça vient que ça caille dehors et que l'huile est un peu figée, mais ça met un petit moment. Donc on patiente et puis on fait le reste en attendant.